Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne nemai hebaikeu hezie 30 tingkum 2024, sum mai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Kerala Wayanad Parliament Constituency ge wangrabe bypoll election ge ntarabe pui Congress gu leader Priyanka Gandhi Vadra ne ’nzenai dam mai ge Wayanad bypoll hanggene election campaign bam de lei, zai chi campaign bam ge pe kage Wayanad district ge hemei kedibe meikeu ze ziemmena ge kieme kahereube ge ze BJP led central government ne kariat chang ze pie ze ning tingkeu ze ngam mak ze ngau gai lakbe lam ge sachu ze ’nchat ze kanggibe sam sa gai de lei. Zaine Assam Nagaon District ge ’nzenai dam mai tingchuage hepuane napoint ze deichat ’ndi de lei ze kacheu lei. Kakleube patbe lam ge localme ne sa ze kakleube patbe ze Kanpur area Nagaon ge lei ze kacheu lei. Hepua ze ’nzei ze petak hangge peiwang ra hangge num gai lei ze sa lei. Zai Bangladesh kedei gene Hindu ’mpui tingkum 2007 kum ge Assam ge mei gaibe pui Indiaram gu hingde kachibe Citizenship Amendment Act, CAA hingde kanggene Indiame chang ra hangge Indian citizenship hangge apply tew de lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur Thoubal District ge state government benai Indiaram gu governmentme je desi ibe tew ra hangge peace agreement sign tew lu makme nam ze kamtuame banned outfit hênamkiangna United Liberation Front of Manipur pambe UNLF-P mina hang desetme je Manipur Police sipaime ne nîm de lei ze kacheu de lei, zai penui dagene hereimerua gimi zaine kechâm châmbe ramme ze du gekie nîm pat lei ze sa lei. Zaine Hyderabad ge kechîngme kechipau nai kechipai penai mik ngau makbe kau blind colony ge bambe kau penai na pe tingkum 30 ’mpeumi chai di ze hezie medai ne kechaipum ze cheu ze nguandu hang di de lei ze kacheu de lei. Penai â chî mak ze chai di de lei be ze du penai â cheu ze ngua hang du ra kau de lei ze kacheu de lei. Pe kining ge bam ramme ne perim nam di ze chî mak lei na. Zaine Muslimme gu hênam kat sipai Yemen Houthisme ne Southern Israel, Ashkelon ge industrial zone ’nsa ze penui gu limruabe drone ramme tei lu ze kanggi de lei ze Yemen Houthisme ne ’nzenai dam mai ge sa lei. Zaine country kedei chei ze lungtuâ ze kelak i kaksangbe bam, Japan ge neka metâtew mak ze bambe jobless rate ze 2.4% tat tibe hechitkeu ge keu chang de lei ze kacheu de lei. Zai Japan kedei ge ziemmename ramme penui tâbam hangge ngaulak ze metâtew mak ze bambe jobless gu rate tat tibe kapaîkeu ge 2.5% lei ze kacheu de lei, kagene tat tibe hechitkeu ge 2.4% ’ngkeu chang de lei ze Ministry of Internal Affairs and Communication ne sa lei. Zaine Japan kedei ge ziemmename ramme penui tâbam hangge ngau lu ze metâtew ze bamme tat tibe keu ge 68.14 million lei ze kacheu de lei, zai naka 2,70,000 ’ntuâ dai de lei ze sa lei, zai chipau ruage ’mpuimi ne kilang lei ze Xinhua News Agency ne sa lei. Japan kedei ge penui tâbam hangge ngau lu ze metâtew ze bamme ’mpuimi 31.8 million lei ze kacheu de lei. Zai Israel kedei Northern Israel ge Lebanon kedei gene ’nzenai dam mai ge rocket bomb kedibe kappat ze puakpatbe gene Israelme mina hangkat ’mpeumi tingkum 22 kau chai di de lei ze sa lei. Zai Israel Defense Forces, IDFme ne sa ze Lebanon kedei gene bomb peranchibe projectiles rengeu ze Lebanon kedei gene Western Galilee zaine Upper Galilee region ge kap kai de lei ze kacheu de lei, kagene chige Israelme gu air defense system ne kesa kamsia ton di lei ze sa lei. Zai Diwali ngi ra hangge beting wangchang de lei, kagene na kariat chang NCR Delhi ga tingkai sia sang ze la lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Delhi ga kahangi beting Diwali ge ze, kahangi beting ge anui kampakbe firecrackers bomb ze mpak ra hangge zaine zu ra hangge lun mak ze nam ze kamton di de lei. Zaine Delhi gu Environment Minister Gopal Rai ne ’nzenai dam mai ge sa ze bomb firecrackers zu ra hangge nam ze kamton dibe chang ge du hingde tewpang ze zuame dagene Delhi gu government ne KG 19 ze gram 5 riagum ze nimpat lei ze acheu zai chige cases 79 kai gai chang lei ze kacheu de lei. Zaine Delhi ge tingkai siap ziegene Delhi gu government ne bomb firecrackers zu ra hangge zaine mpak ra hangge lun mak ze nam ze kamtobe ze makum tingkum 2025 keriekeu hezie 1 ria lei ze kacheu de lei. Zaine Lok Sabha gu MP Pappu Yadav ze du Lawrence Bishnoi gangsterme bau ne deichen de ra hangge kakedung de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene MP Pappu Yadav ne pechu kereime kai ntip chang ze kai ra hangge Z security kie de lei ze kacheu de lei. Zai USme ne sa ze North Koreanme ne North Korean sipaime je Russiame je nga ra hangge lang gai ze Ukraineme je hereitew lei dizai na, USme ne Ukrainianme hangge hereime ro kecham chambe supplies tew rabe ze peria tew mak gu lei ze kacheu de lei. Penui ne peinei neibe pei gu lei ze kacheu lei. Zai Northern Gaza, Beit Lahia kacheube bam ge Israelme ne airstrike tew kakedaibe gene ziemmename bambe heki building kedi kedibe ge Palestinianme mina hang 55me chai di lei ze acheu, zai gekieme kahezam lei ze kacheu de lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zai na like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum. Ring te lau, ring te lau.